Partagez le live. Aujourd'hui, on va venir parler, échanger par rapport à l'actualité, on va dire, comorienne. Beaucoup de choses, on voit beaucoup de choses en ce moment. On sait qu'on rentre dans, comment dire, on rentre en période d'élection, donc on commence à voir les visages se dévoiler, on commence à voir les attaques envers la femme, ce qui est habituel, hein, arriver. On voit e taabu, alors que la majorité pense qu'à leur poche. C'est incroyable. Par exemple, la dernière fois, j'ai participé à une réunion, à une réunion où j'ai remarqué par la suite que il y avait en fait des personnes de partis politiques. À la base, la réunion, c'est une réunion neutre où on vient, on échange. Alaykum salam, namkaribu, mpartagez live. Où on échange. Et là, j'ai remarqué qu'en fin de compte, oui, les gens sont en recrutement des partis politiques. Moi, ma question directe, c'était, ok, vous vous présentez, mais du coup, quel est votre programme ? Ma question, bah, est restée un peu sans réponse, hein. Et c'est un peu ça que je vais venir poser aujourd'hui. On sait qu'on rentre en période d'élection présidentielle. Je connais pas, moi, les partis politiques. Je connais des gens qui, comme Jack Lavan, sortons les noms, hein, parce que s'ils se sont déclarés, c'est qu'ils sont prêts, qui sont venus, qu'ils ont fait leur meeting et qui se sont positionnés en tant que candidats. Moi, aujourd'hui, en fait, j'aimerais bien un peu qu'on échange là-dessus. Leur programme, c'est quoi ? Parce qu'on voit les gens venir se positionner, on voit les gens lancer leur candidature, mais leur programme, c'est quoi ? Il faut savoir que très souvent, dans notre pays, hein, vu que pvanu ngarambao za Komori, si udja rivote, si ndo vote par rapport à la famille, au village, yaho wandzani, mais jamais, hein, jamais on regarde un programme proposé. Et je sais, hein, qu'il y en a là, ça va faire un peu mal, mais il faut qu'on mette les pieds dedans. Pvanu ngaramba kana wanantsi rilemewa, hein, ngarisao rendeleye. Mi ntsina uangalia uwandzani. Ntsina uangalia uwandzani. Hata Jack Lavan uwo nimdjuwao, hein, rangu hale, ngamlindo e programme. Moi, j'attends pas un sauveur, en fait. Parce que leo tsielewa eka e sauveur wahatru ndasi hawasi. Parce que hata karidja ritsauwa candidat, yo ndasi nde ridjo ufanya hazi. Yo nde mana nimwambiaoni, narangalie ze programme wazibaliyao. Pvanu wandru watsidje warihadaye. Ha? Wandru watsidje warihadaye. Ngarambulanao. Leo ngamwono wandru wadja warenge le dzina lahangu, le dzina la Sabikia, le dzina la Biheri, le dzina la Amina Ali. Wanawashe wendji, ha? Wazitowawo yapvo. Pvanu ngarambulanao. Vous allez pas nous utiliser, sachez-le. Vous allez pas utiliser nos noms, hein, pour vos démarches. Moi, je suis pas politique, mais je suis consciente qu'aujourd'hui, tout est politisé. C'est-à-dire, à chaque fois qu'on va venir, même juste avec une pancarte marquée « L'enfant comorien meurt de faim », c'est politique, c'est politisé. Quand on va venir, on va dire « L'enfant comorien est violé », ça sera politisé. Donc, mi tsimwambiani, on va pas m'avoir. On revient, hein, sur les archives d'il y a 4 ans, où la femme comorienne, je dis bien la femme comorienne, était montée au créneau, ici à République. Franchement. Ritsotrawa quelques mois après. Parce que rirambuwa ye unafiki, la manipulation de certains. Et on n'a pas voulu être assimilé à ça. Nous, ufahari wa Komori raka ra lancer hunu, hein, République hunu Farantsa Paris. Les premières démarches de contestation, on est venu, on a saboté notre contestation citoyenne. C'est pour ça qu'on a tout laissé, on est parti. On voulait pas être attaché à des magouilles, hein, à, comment dire, du détournement ou autre. Là, nous, nous revenons encore au même niveau. Il y a les élections qui arrivent. On commence à voir les manipulations à droite, à gauche. Ngarambulanao. Mais il y a un truc, un seul truc que je voudrais vous dire. Je sais que beaucoup aiment manipuler l'image de la femme comorienne. Je sais que beaucoup aiment manipuler notre image. On va utiliser des femmes qui montent au créneau, hein, pour venir, en fait, essayer de manipuler la conscience citoyenne et dire que ces femmes-là sont avec eux. Vous allez pas nous utiliser. Sachez-le. Sachez-le. Ngarambulanao leo. Et nous qui avions lancé, il y a 4 ans, hein, une révolution, une semi-révolution, une contestation pour dire qu'on n'était pas d'accord avec tout ce qui s'était passé, on a eu un cheminement. 4 ans. 4 ans. À vous observer tous autant que vous êtes. 4 ans à apprendre, parce que la vie, c'est un apprentissage. Revenons en arrière. Quand on avait lancé cette contestation, qu'on est venu, contestation citoyenne, qu'on est venu manipuler, que les gens ont voulu s'accaparer, chacun voulait avoir son siège, ceci, cela, nous on a dit, on prend du recul. À cette période déjà, ceux qui n'arrivaient pas à nous manipuler, je le dis bien, nous envoyaient des menaces, nous insultaient. Et là, aujourd'hui, encore une fois, ça revient encore. Mais en fait, ce que vous oubliez, c'est que autant la femme comorienne, hein, que l'homme comorien, on se forge pas à pas. Quand je vous dis qu'on a pris du recul, qu'on vous a observé, ngarambulanao hamwe nkodo inu. Salam alaikum. Salam alaikum wa wadjao. N'hésitez pas à partager le live, s'il vous plaît. Comme je le répète encore, mimi, mi ntsi politiki hata. Je ne suis pas politique. Mais on comprend aujourd'hui que dénoncer que l'enfant comorien mérite mieux, c'est politisé. Que dénoncer que l'enfant comorien ne mérite pas d'être violé, c'est politisé. Dire que l'enfant comorien mérite d'avoir l'instruction, hein, dans son propre pays et ne doit pas être sacrifié à prendre des bateaux, à prendre un chemin, hein, improbable pour essayer d'avoir un espoir de meilleure vie. Nous méritons ça chez nous. Rien que de dire ça aujourd'hui, c'est apparemment être contre un système et les gens vont venir prendre ces paroles et les manipuler à nos dépens. Comme je vous ai dit, on apprend. Ça fait 4 ans. On prend du recul. Aujourd'hui, pour beaucoup d'entre nous, nous sommes des mères, hein, et nous connaissons cette responsabilité. Eka ramba ka leo ngaridjo urenge ze responsabilités zahatru, ngasina wana hatru walo yapvo. Ngasina wadjuhu wahatru walo yapvo. Eka rina ukiri, ridje rimanipulewa. Pvanu ngarambulanao, ha? Iyo wao warambuwa watsaho warimanipule. C'est que sisi, kwana udja warihule. Parce que kwatsuridisa, kwatsuripvaza, kwana urimanipule. Halafu zila manipulation mkokanizo, ha? Ka mndru katsoenda mwe direction yahanyu. Mko hudja mwamba kana, mri insulté. Ah, mwanamshe ola susu. Ah, mwanamshe ola lesbienne. Mwanamshe ola drogué, alcoolique, izo pia. Hayi. On en a là, en fait. Vous inquiétez pas. Le dos s'est durci, les gars. Ngaridjuwao, leo ka mwanamshe mkomori, mdrumshe mkomori, nguheyo créneau. Eka karitsoenda mwe voie yaho wanaume wanu wa stagné, wabaki, watsaho wazingare shehiri, ne wale ndro, e parti yahao ile ndro, e famille yahao ile ndro, sha kwatsu eshelea hata wanantsi. Ngarambulanao. Ça nous forge, sachez-le. Mdrumshe mkomori leo hadja nge sorodara hana mwanamme. Ngamdjo subuti nizambe. Wadjoka, wadjokoza, namrenge recul. Mrambiye. Mi yo ntsoelewa leo, c'est que mdrumshe mkomori est sur le terrain. Hein? Sha, e siku yaheze picha neze pozi, ngariona wanaume bahi. E inu ndayi, ngaridjo do zamba. Ngaridjo do zamba. Mi ngamweshelewe sana hadisa. Uheya ukreno, hamwe ze ndrongo zinu. Ngamwesheleyo, ze menaces napveshelwa. Ngapvo mndru tsuo, hata hadja hamba kana ngawe Farantsa, ngaridjo parisa mbaba ho na mdzadze ho, ha? Fahamu. Ntsomtsesheya le daba. Ntsomtsesheya. Mngu namrehemu, mbaba hangu na mdzadze hangu, ha? Yawalaze pvema. Mngu narehemu, haina mbaba na mdzadze. Aujourd'hui, on yadjisacrifié, hasibabu wana wanu, baba hangu na mdzadze hangu wadjisacrifié, hasibabu nikane maesha ndjema. Ngono, iyo ntsina udjuwa ndje na baka ntsuziona, hangu ntsuzangaliya. Pvala rangu mimi naka mtiti, wababa na wadzadze wakautowa wana hawo hamwe ntsi ila, ne washinde waparise maesha ndjema, ila tsi za bure na mzidjuwe. Ila tsi za bure. Tsasi, wana rasacrifielwa. Ha? Ngarangaliyao izo mfanyao. Ngarishiyao izo mfanyao. Ngarishiliyao, hein? On entend bien vos insultes, vos manipulations sur la femme comorienne. E namdjuwe, ka pvanu mwanamshe mkomori ka décidé ukaya kuna udja, ha? Umsise upvontsi tsena, pvala sa elewa. Yo nde sa ikoka hatwari swafi. Donc, tsimwambiyani, ngasi wendji yahe génération yahangu pvanu. Ngarambulanao. Wendji ngwanidjuwao. Hein? Je date pas d'hier, hamwe ze ndrongo zinu. Associatif, solidaire, je date pas d'hier. Pvala, ila mtsango, baisha karidjaka uzidjuwa hale, ritsoka udja pvala, rido tsanga. Au fur et à mesure qu'on avance, ngarionao ze twabiya mbi yaho wanadamu wanu. Rizalwa harumwa ze shama zinu, ziko hudja zidanganye ze ndrongo piya. Warenge mapesa hunu, wahibi. Warenge ze mapesa hula, wahibi. Ngarambulanao. Dès le moment où on a décidé, on a dit que jamais on sera complice de vos vices, yapvo sachez qu'on a pris du recul. Une femme debout ne se laisse pas abattre, ma sœur. Tu as raison et c'est ce qui leur fait peur. Exactement. Exactement. Moi, aujourd'hui, je venais juste dire, parce que j'entends trop de choses. J'entends trop de choses. Mais, et je vois aussi. Et je vois une chose que j'ai vécue moi-même qui est en train de revenir. Dès le moment où il y a une femme comorienne qui prend position, on vient, on nous insulte de toutes parts. En fait, vous avez pas d'autres armes. Nous, on vient. On avance avec nos armes intellectuelles, nos bagages qu'on a eus. Vous, vous venez avec la facilité. Mwana mdrumshe mkomori yarongoa ola susu, rilemewa. Mdrumshe Komori yarongoa ola lesbienne. Mdrumshe Komori, ha? Yarongoa ola mdjufumuo. Yapvo, ne perdez même pas votre temps. Parce que on est habitué. On est habitué. Sur ces vidéos-là, hein, ne perdez pas votre temps à venir m'insulter. Parce qu'en fin de compte, nous, on est déjà sur un autre volet. Là, je vous dis, je fais cette vidéo juste pour vous dire, on est là, on vous voit. On vous voit. Si leo kangariheyao au créneau, je le répète encore, on a nos enfants qui sont là. Et ce qu'on a vécu, moi, le sacrifice que mes parents m'ont donné là, je n'aimerais pas que mes enfants le vivent. E sacrifice ya mbaba hangu na mdzadze hangu wanilipvia billet, ndje hata hunu Farantsa. Hein? Hasibabu études, alors que j'aurais pu faire ça auprès d'eux dans mon pays. Ou pouvoir venir, ok, mais pouvoir revenir de temps en temps sera pas oublié. Nous, on compte, hein, venir porter honneur à leur sacrifice. Eka nyinyi kamtsuhandza mzifanye, ha? Nguna rehemu wababa hatru na wadzadze hatru na wakoko hatru na wabaye wahatru wadjisacrifier, ne rishinde, ha? Rikane maesha. Leo mi ngamono, mi hu échanger na wanantsi walo Komori ho. Ngarambulanao tsena. Force. Na mtsindjiya mwemba hindru inu. Yo nde classique, hein? Diviser pour mieux régner. Mwana mkomori yalo Komori hau yalo pvondze, naritsikubali rimanipulewa. Mwambilwa ka wala walo pvondze ngwaona niyambi nanyi, hau sisi rilo pvondze, wala walo iho kwatsu mwandzani. Narongozane, narishiliane. Ba kamwangaliya ndro, wawadjo mwambiani iyo, wao ngwao à l'aise, ngwao en l'aise total. Wawadjo mwambiani iyo, wao kwatsina problème. Wawadjo mwambiani iyo, hein? Ngwamanao, c'est la haute sphère. Ngwamanao wadjipartager champagne pendant que mwanantsi, hein? Ngutapalo ya parise, une goutte d'eau, une goutte d'eau, inu aibu. Mi ntsina undjia hamwe ze ndrongo zahanyu, ha? Ila, pvala le djimbo dje, le djimbo, irudi itolwa pvanu. Azali nalawe. Mi ntsina undjia mwa yapvo. Parce que mze uwo karoha pvanu ndo pvi ndadjuka hudja pvanu. Mndru yatsidja renge le dzina lahangu yadolitria mwa discours. Yadja hambe kana mwanamshe mkomori, djau, yalo mwema zayo, mna mtsinitria mwe ze discours zahanyu. E hazi naifanya, tsiifanya ha miche. Dami, hein, no wadzadze walo pvanu, avec mes sœurs. Donc, évitez de venir prendre nos noms, nos prénoms et de les mettre dans vos combats. Et sachez que quand on vient, dès le moment où on a pris la décision de venir prendre position, on n'a pas besoin de votre reconnaissance. C'est fini. On n'a pas besoin de votre reconnaissance pour avancer. Ça veut dire que la femme comorienne, la mère comorienne, la grand-mère comorienne a pris position. Haelewa manipulation yahanyu en majorité. Kaula yadjo udja yambe le dzina lahangu, ula ngutsaho yabaliye Nuru hamwe ndrongo yahe. Vous allez pas nous utiliser. Oui. 4 ans qu'on travaille. Vous savez, les jeunes femmes là qui s'étaient réunies, qu'ils ont lancé, on a toutes avancé. On s'est pas séparées réellement, mais on a toutes avancé de notre côté. On s'est enrichi, on s'est forgé grâce à vous, grâce à vos insultes. Et croyez pas, hein, qu'on vous a oubliés. Donc ceux qui nous insultaient il y a 4 ans et qu'aujourd'hui ils sont là, ils viennent en mode, ah, Zion, oui, Mfaoume, eh, oublie mon nom. Oublie mon nom. Zion n'est dans aucun parti politique. Sachez-le. Là où j'œuvre, c'est dans tout ce qui est associatif. Et si toi, tu veux faire ta part, fais-le. T'as même pas besoin de moi. J'ai eu besoin de personne pour prendre mes décisions. Si tu veux être acteur, prends tes décisions et fais-le. Arrête de vouloir prendre des boucliers, de prendre des femmes. Leo, c'est ce qu'on voit. On prend des femmes, on s'en sert de bouclier. Namrilawe. 400 mètres, comme on aime bien dire. Namrilawe. Nous, on est là, on avance pas à pas dans une construction bienveillante, hein. On n'est pas dans la violence. Donc, ne venez pas nous mettre dans vos magouilles. Aujourd'hui, quand on monte au créneau, encore une fois, je vous le répète, c'est pour nos enfants. Aucunement pour un parti politique, un village ou je ne sais quoi. On ne rentre pas dans votre division déjà des îles, hein. Ngarambulanao, Ngazidja, Mwali, hein, Ndzuwani, Maore. On ne rentre pas dans ça, nous. Mwana Mkomori, mwana Mkomori. Quand je vois toutes les manipulations qui sortent là avant les élections, eh, mais plus on avance là, chacun se bat pour son siège en fait. Chacun se bat pour son siège. Je le répète encore une fois, n'utilisez pas nos noms pour vous valoriser. Quand vous vous battez pour votre famille, votre parti, votre village ou votre région, n'utilisez pas notre nom pour vous valoriser. Eh ouais, ça va faire mal. Parce qu'on n'a pas l'habitude. Si uhandza mndru aone mwanamshe Mkomori, hando lako kantsi, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bien sûr, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sha mwanamshe Mkomori, mdrumshe Mkomori wa leo, hein? Tsi nde wa djana. Izo zadjiriya koko hangu, mdzadze hangu, zadja zandjiliya, ntsina uhandza mwana hangu zidje zimdjiliye. Wandru wendji ngwanidjuwao. Wodjuwa ka mimi, tsilelwa hunu Farantsa. Ha? Sha ndja paro diwaza Komori za bari. Mi mwana he ntsi iyo. Za bari natsu paro diwaza. Je suis cet enfant issu de la misère comorienne. Tsina udjuwa nidiwaze e sacrifice ya mbaba hangu na mzaza hangu. Yo nde force nilo nayo. Eka pvatsi mwanadamu Mkomori yadjodja yanambiye ka mi tsi Mkomori. Bahi she shingazidja shahangu, debe, debe. Kamna nitoleya iyo. Ngamdjo hudja pvanu, ngamdjo mrongozani, myelewa. Tant mieux kamdjaelewa, namtsidiwaze pvanu ngasi colonisé, ila mna shizungu, hein, wa haki. Vous le comprenez très bien. Donc oui, on n'oubliera pas d'où l'on vient et on n'oublie pas d'où l'on vient dans l'instant clé. Mais on vous observe dans votre manipulation là, avec les élections qui arrivent. Wandru koko adjado waona hata, leo ngwa yapvo ngwarengao ze picha, ngwarengao djau na djau. Ngapvo mdzima tsuwa hata atsonilalika. Pvala hakandza afanye mna semblant hari ngu soutenir e mwendo wa dzihiro. Ne ila mna semblant atsokandza ntriya mwe emba indru yahe. Ntsomrokade. Ntsomrokade. Ntsina ukamle, ntsoka handza leo, nidje nimwambiyeni. Ka wao, watsaha wadje wa manipuler la masse, wadorenga le dzina la Zayoni, hau la Biheri, hau la Amina, hau la Bishara, hau la Sabikia, yahe wadzadze wa Irumbi. Vous allez pas nous utiliser dans votre magouille. Sachez-le. Donc, Wakomori, sina ukamle baba lanje kandzani, ntsu kandzani dje, franchement, ça fait quelques jours, je suis là, je regarde. Les candidatures sortent, ngono. Ka mndru ngwangaliyo, mndru kutsungona, kahaina mwanadamu pvala ngutsungo dji aminiye, dji sikiniya yeye, shama shahe, e mapesa watsaho nde warenga, na mndru ngutsungo tsaha e shehiri shahe. Wallahi billahi katsi mwangaliyani, hata mimi, tsidjodjuwa ndje ni poser candidature. Parce que kamtsi hata, en fait, vous êtes même pas cohérents. Ha? Riwonao hata wandru wamwe shama shahao wowo, ils sont là, ils se battent. Mi nde kina. Hata na mi ntsonde na poser candidature. Ha? Ezinu ndazi. Ngo yapvo kutsuendelea, kutsukubali ye ndziya ya mdzima, ula ngudjo yambiye, ha, ula lesbienne, kutsukubali wende à gauche, ha, ula susu. Rilemewa, si wanawashe wa Komori. Rilemewa, sha, comme je vous ai dit, on s'est durci, les gars. On s'est durci. Baishe, hein, ridanguha, rilili, ngarililao, t'inquiète pas, ngaridjo djuha. Oui, mwanamshe Mkomori sensible, ngaridjo danguha, rilile, ngaridjo djuha. Parce que muhimu nde mwanantsi, muhimu nde wana hatru, wana wa Komori. Yapvo ngamdjo angalia mbapvi izo mwandzihao. Ngamono wandru wendji walo pvanu kala robe. Ndo wadzadze, ndo wadzadze, sasi. Naritsidjoka wahara, wallahi billahi. Ba ngapvo wendji kwatsuri respecter pvanu. Tsorideya, tsoriteza sheri, izo rifanyao, zo kana mana karende dans leur sens. Mais dès le moment où ramba non, kuna uri manipuler, pvala bahi, hein? Risa ridja ngasi susuwa kamili. Pvanu tsizamba hamwa djimbo, tsina ufa bari unipara susu. Pvala tsikamwambiani nimwelewe. Ka, on s'est durci, les gars. J'ai commencé à parler, je crois que j'avais une vingtaine d'années. Hunu Farantsa, nakauheya mwa camion, d'ailleurs wakadja Clavani. Yende akaunitande mhono niheye yapvo nirongowe. Ngamdjuwao, à ces temps-là, tout le temps, dans les manifestations, wababa, hein, les écoutes za sirikali, ze mharuma, toujours devant, tsamba einu ndayi. Ne yapvo, hein, e maandamano yao, wanawashe ndo wakao zifanya. Sha pvala mwanamshe toujours derrière. Pvanu mrende. Pvanu mrende. Kamtsona hata haya ka mwanamshe leo, hadja nge soroda, e nyinyi wanaume, hein, wa Komori, mdja nganyi wanawashe. Kamtsona haya. Halafu yapvo mona ka mwanamshe nguheyo mbapvi, nge pvala ngudaize haki zaho wanantsi, esa mona ka ngufanyo ndjema, ha pvala mnarenge, emna dzina lahe lila ndje nilambe hamwa live, ha ndje nafanye picha ndami naye, ninambe ka ngami ndaye. Mzulu. Pvanu on apprend. Pas à pas. La vie est un apprentissage. E mi ngamwambiyo, wananyasi, walo Komori, namtsikiri, ndo divisewa pour mieux régner. Ils nous divisent. Wado hamba wala walo Farantsa kwatsu mwandzani, wala walo Komori kwatsu mwandzani, wala walo Afrika kwatsu mwandzani. Non. Wawamba wizo, ndawo, ndo walo ne nyambi iyo, ndo walo ne division iyo. Mon amour pour mon pays, hein, franchement, est inestimable. Mon sacrifice que je fais chaque jour, je ne le fais pas pour ces partis politiques, sachez-le. Ngamwifanyo hasibabu mwana Mkomori. Bahi. Ntsina shehiri nitsahao hamwe sirikali inu. Inu amani na imani. Ngamwesheleo sacrifice ya mbaba hangu na mdzadze hangu nguna warehemu. Yapvo, narandzane. Ha? Ritsimane. Riwahantsi harumwa ze ndrongo zahao, na tsofanya ze ndrongo zahao. Utsobaki yapvo, wadomana, ha mi ngamtsaho champagne inu, no nda mi ngamtsaho champagne inu. Après sisi wanantsi ribaki yapvo, ridolila, wala walile warambiye riwapveshe mapesa, wasaya, rido waona, kapvala ngwa yapvo maskini, ngwatapalao, waparisa hata mba madji. Tsi haki. Tsi haki. Inu aibu. Ngarizambao. Ça fait 4 ans. E karina uziya. Parce que mimi leo, inu archive, inu pia rirentsiyo pvanu. Inu archive. Ne wana hatru wadje waone, ha? Kanga wakaya. Wandru washe waka masoroda mwe ntsi inu. Waka uwaesheleya. Merci Kala, merci. Marangu nisane ndo soma mbapvi. L'irrespect est devenu la norme envers la femme comorienne qui veulent agir en indépendance et selon ses convictions. Ses convictions. Exactement, exactement. Sha tsamba kana. On a l'habitude. On a l'habitude, on connaît leurs armes en fait. Haina sa ridjo dja pvanu na arme intellectuelle, wo ngwadjo dja ne madharau yahao. Hari pvala ngwarisisao. Ola susu, ola mdjifumuo, ola yo vura bange, ola yo nwa alcool, ola djau. Ne haina mndru pvanu ngena ze ndrongo zahe. Sha namdjuwe ndro. En fait, e différence yahatru na nyi, ha? Si wandru washe ramba kana rindjia, ngaridjipositionnéo, hasibabu wanantsi hau wana hatru wa Komori. Karina uziya yapvo, bahari mdja mrideya. Karitsi yapvo. Eza nvu zahatru ngaridjo zitriya yaho wanantsi wanu. Eka ridja rideziwa bahari rizingara pancarte ramba kan, e mwana mkomori, il faut yale, ha? Mwana mkomori, il faut yasome. Mwana mkomori, il faut yakane maesha. Ne yatsido trawa entsi inu yashinde yabaki pvanu, ha? Ika mtsone sacrifice inu, ka wawo, wako vivre en famille, ne famille yahawo, waunda wala walo yapvo wakantsi, ha? Wakarantsiza amwe eshehiri shahawo bahi. Wa kwatsurangalia, kwatsuridjua, kwatsuriona. Donc, mwana mkomori, namrenge recul. Il faut observer. Namwangalie ndro zipvirao pvanu. Eka ngamtsaho mdunge wandru, namdunge mndru yamsikiniyaoni swafi. Ha roho nkuu na ukweli. Ba pvanu wendji walo pvanu, que ça soit wa walo yapvo ne opposition. Manipulation bahi, manipulation bahi. Simwambiyani. Pvala ramba dje. E dépôt de candidature, dernière date, wambilwa hindri. Parce que iyo, heli niona wanu pia, wadjipositionné, waina mndru ngutsungo fikiri ze posho zahe, ha? Ne mdji wahe, ne parti yahe bahi. Ah, ah. Yapvo hata na mi ngamdjo ndje ni déposer candidature. Tsidjoka encore plus légitime que eux. Donc, je vais m'arrêter là. En tout cas, voilà quoi. Yo nde mba inu nakandza nambe mbapvi, parce que je vous assure, ça fait une semaine, niangaliao les trucs qui se passent et tout, malgré qu'on soit là, voilà, sur le qui-vive, parce que nous, on est dans tout ce qui est action associative. Ngamtsungone ze manipulation. Ha? Jusqu'à wandru wasubutu wadjarenge le dzina laho, wadozitria mwa ndrongo. Non, non, non. Vous allez pas m'utiliser, les gars. Vous allez pas m'utiliser. Et hazi nazifanya. Dès le moment, depuis plus de 20 ans, je suis rentrée dans l'associatif, dans tout ça. Vous allez pas venir mrenge ze nvu zahangu. Bahari, voilà, vous avez besoin de, comment dire, de lumière. Eh non. Non, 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 non. Ah, ah, il faut nafe. Ah ouais, là c'est fini. Je te jure qu'à la robe, c'est fini pour eux. Nous, on va pas se laisser faire. On est là. On se bat chaque jour. On sait pourquoi on se bat. Pas pour un siège. On se bat pour nos enfants. Réellement. Et celui qui dit le contraire, il a qu'à me montrer à quel moment je me suis pas battue pour les enfants. Hau yahe entsi inu. Bahi. Après, namkeradhi. Eka kamtsina réellement makalima mdje mri contre, arrêtez. Parce que facilité la mdo hudja pvanu mdo rideya. Ha, ola susu, ola djau. Ah, ah, lola lesbienne, djau, djau, na djau. Ça, c'est fini. C'est fini. On est forgé là. Namtsilatse wakati, namtsahe za saya. Ok ? Parce qu'il y a 4 ans, vous avez fait la même chose. Ne ritso zamba. Là, vous arrivez, vous voyez des femmes monter, hein, se positionner en leur nom, hein. Pas par rapport à un parti politique, ça vous déçoit. Donc, ah, narende ramdei, narende ramdei. Hayi. Pvanu mdiwaza, tsimwambiani. Mdrumshe mkomori, leo hadja nge soroda. Yapvo ka idja, ha, ngutambiho, renga recul. Bambe se yapvo we mwanamme, ha? Udja ngawe mwanamshe wewe. Ntsude ya mndru. Ngamtsongo angalia. Tu as tout à fait raison, ma sœur. Ne te laisse pas berner. Ah non, je me laisse pas berner. Mi tso observer, mi tso observer. Tsimwambiani. Donc, en tout cas, e politique yahawo inu, eze élections zidjao, je comprends rien du tout. Ngamwambiyoni. Ngamtsongona wanaume walo yapvo, wamanao hama, eux, ils aiment trop dire hama wanawashe, non? Hama wanaume wamanao, watsona mana. Halafu, ngapvo mba inu ntsao nimwambiyeni tsena, ba nyi handza mdo hamba heliyo. Zayo no lange na force ya mwanamme, ashe. Be yapvo ngudjideo bo daba. Eh oui. Zayo ngena force ya mwanamshe. Katsina force ya mwanamme. E force ndo niyo inu, inu force ya mwanamshe. Yapvo wewe, mwanamme ndatsahe force yaho udje. Bahi. Ouais, e action inu karina udjua rifanye ndrongo. Tsimwambiyani, mi tso hudja nimrongozeni. Je vous parle sans filtre. Sans filtre. E shikomori shahangu, wandru wendji ngwadjuwao mi tso sana. Et c'est ça l'amour que j'ai pour vous. Mi tso sana. Parce que pvanu mi wandza nirongoze wa walo iho, maskini. Wa wafikiriyo, wala wako manipulewa, wado ambilwa kana, ha walo, wala walo Farantsa, wala kwatsu mwandzani, wala ngwatsao wadje hunu, warenge place yahanyu, wala. On vous aime. Ne croyez rien du tout. Si vous voyez une sœur comme moi, yadjitowa fidiya, hein, yakodeziwa, yakopveshelwa menace, hein, c'est de l'amour, c'est de l'amour. E iyo kwana ushinda wanitoleye amour nilo nayo yahe ntsi yahangu, tsimwambiyani. Inu tampon ilo pvanu. Pourquoi ? Parce que mbaba hangu na mdzadze hangu wadjitowa fidiya, nenikane maesha, hein ? Nenishinde niredjeya mwe ntsi inu. Ntsi hamiche, ngasi wendji rilo helinu, ngapvo wasa wahenda. Walo iho. Wakantsi wangaliyao, wasa nao wafanyao ze ndrongo, kwatsu rongowa bahi. En fait, différence yahatru nanyi, si leo riramba, ngariziyao urongowa bahi, ngaridjo rongowa. Sha, eze action, il faut que ça suive. Rilemewa neze bwabwabwa zitsona maana. Rilemewa ne fidjo la koka. Hein ? Leo, ngaritsahao wandru wadjo riyesheleya ha roho nkuu na ukweli. Mwana mkomori mérite mieux. Nos enfants ne méritent pas de vivre la misère que nos grands-pères, nos grands-mères ont vécue, la misère que nos pères et nos mères ont vécue, la misère que nous, nous vivons. Ils ne méritent pas. Et à un moment donné, malheureusement, il faut qu'une génération wadji sacrifie. E sacrifice tsi inu. Tsitso hudja, rifanye ze action, ngamwambo hao wanawashe, wanaume mintsu. Ne pvanu kapvatsi nkodo mwanamshe na mwanamme. Kapvatsi nkodo. Parce que ngapvo walo yapvo wanaume, hein, walo intègre. Ndatsi djambe kana, ah, wala féministe, djaona dja, ça aussi, ça aussi. Iyo, c'est bon. Ngasi forger pvanu. Hein ? Ndatsi dja nambia ula féminisme, djaona dja. On est forgé. Mi ngamina wanaume hangu walo yapvo, ridji respecteo. Hein ? Ntsina problème ndami na mwanamme. We adjo kana problème nami, wo mndru yaona, kakadja ni manipuler, kadjashinda. Wo nde adjo kana problème nde nami. Sha hata iyo mi ntsina ukana problème ndami naye, parce que pvanu, On a nos priorités. Sisi, risa rirambwa ka on veut devenir acteur. Yapvo tsi acteur, amwe politique inu. Même si tout est politisé, tsi ndiyo. Eka ramba mwana mkomori, ha? Katsina djau, katsina djau. Yapvo naridje mwe terrain. Riangalie izo djo shinda rifanye. Naridje mwe terrain, riangalie izo djo shinda rifanye. E iyo nimwambiaoni wa walo iho Komori, ka pvanu, on vous aime, hein? C'est que nous, enfin, moi personnellement, mi ntsina uparo dja Komori nambe kana, je viens vous donner une leçon de vie. Parce que qui je suis pour ça? Non, ngamdjo dja Komori nimwambieni ka mimi, je suis votre sœur. Ngamdjo dja Komori nimwambieni, mais à quoi vous pensez? Eze fikira zaho hindri, neleze, hein? Nenishiye. Baisha, on n'est pas d'accord. Pvanu ngaridjo shinda rendelee dje, ka karitsu ishiliana déjà. Hein? Mndru yatso d'accord nawe, c'est pas grave. T'es pas obligé mndru udje umlapize, hein? Udje wende wafanye enquête, hari pvala ngusa utowe eze cadavre piya mwanadamu ola yazifanya, wende watsahe vidéo ya tsatsaziwa djau na djau. On n'a pas besoin de ça. Ine mana riperdeo temps. Parce que on est dans les commérages, inu politique ya commérage. Hein? Enkodo yahatru ketsina maana. Sisi baki pvala, ah, Abdallah hadrague ola, ah, Fahami hafanya djau, ah, bo, bo. Engufikiri ka mwana mkomori yalo iho iyo affaire yahe. Hein? E muhimu ya mwana mkomori, hau wanantsi, hau maraiya, ndo wadjuwe maudu, emba hindru wadjo shinda wale. Hein? Ou bien dans quelques années, est-ce que leurs enfants seront toujours obligés de sortir de ce pays, hein, sacrifiés pour avoir une meilleure vie? Et que la plupart des parents qui se trouvent aux Comores ne verront jamais leur enfant grandir. Baba na mdzadze mkomori nabuwe matso. Wa walo yapvo kwatsu mwesheleyani. Parce que wao, wana hawo, ngwawatriyao hamwa avion, wo uredjei tous les 4 mois. Sisi, zahatru si upvehwa, peut-être 10 ans après ndo rikoshinda riredjei. Sitsoona, pvala maskini, mbaba hau mdzadze, hafu. Yapvo, prenons du recul. Prenons du recul. Si vous devez vous rallier à des personnes, namwangalie programme. Hein? Eka e programme iyo, c'est du mensonge parce qu'on a déjà vu. Ngamwonao que ça peut pas être mené à bout par rapport à là où on est. Soyez conscients. Tombez pas dans le piège. Parce que izo rionao leo, kamdjotseha. Izo rionao leo, yapvo hata na mi ngamdjodjuwa nambe kana ngami candidat. Hayi. Tsi nyangu. Voilà, ngamziyo pvanu. Tout ce que je voulais rajouter là-dessus, c'est force et courage. Force et courage à tous. Aujourd'hui, ngamdjo ninike courage swafi, mdrumshe mkomori. Hein? Eka udeziwa, continuez combat. Nde la mze wahatru Joe Star. Hein? Ka ulapiziwa, continuez combat. Utsikiri. Hein? Zila za hale mndru ado amba kana mwanamshe mkomori, ndo pani bahi. Eba nunga ridjoka upani. Ne mwanamme katsuhenda, hein? Mwanamme mkomori katsuhenda adaize haki zatru. Hey, ngaridjo piha, rihantsi, qu'on laisse à nos enfants, ngaridjo piha, ngaridjo piha. Sha ngaridjo djuha, rende radaize haki zahatru. Rende radaize haki zaho wana hatru. Voilà. Big love à tous. Big love à tous. Heri, inshallah. Nariziye pvanu. Hari didwa kashina panda. Ewa. En tout cas, ngarambulanao. Nyi mlo yapvo, wanaume mlo yapvo, wanaume hangu, wababa hangu, wadjomba hangu, walo intègre, ngamdjuwao, comme moi, je suis pas contre vous. C'est pas un combat homme contre femme, comme beaucoup aiment le faire croire. Mais aujourd'hui, je suis montée au créneau parce que ngamono manipulation swafi harumwa mdrumshe mkomori. Et moi, comme je vous l'ai dit, je vous laisserai jamais utiliser mon nom, mon image, mes paroles, hein, mon combat, mes archives, eze nvu zahangu, depuis plus de 20 ans, mdje mwambe kana, ah, balaza yo ni djao, tchu, mzulu. À très bientôt.